Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Удмуртиын улон интылы дунъёс ар кутсконысен усизы. Элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон-вылон политикая министрлэн Иван Новиковлэн верамезъя, квадрат метрлы тужгес бадӟым дунъёс пусъемын вал нырысетӥ кварталэ. Соку улон интылэн квадрат метрез 47,5 сюрс манет котыр сылэ вал. Туннэ нуналлы со ог 46,5 сюрс манет луэ. Югдур вылын шӧдӥськоз долларлэн кылем ар пумын зол дуноямез. Нош кылем арен ӵошатоно ке, улон инты дунояз. Выль коркаосын квадрат метрез понна ог 6 манетлы, вужъёсаз одӥглы. Озьы ке но лэсьтӥськонлэн ӝоглыкез уг усьы, шуиз Иван Новиков. Туэ куать толэзь ӵоже 295 сюрс квадрат метр выль улон инты сётэмын ини. Со 18 процентлы тросгес мимлэн та вакытэныз ӵошатыса. Ар пумозь улон интыослэн быдӟалазы 635 сюрс квадрат метрлы паськытатыны кулэ. Эшшо но тросгес арлыдоос интернет пыр юрттэт басьтыны, ивортодэтъя туала технологиосты кутыны быгатозы. Элькун кивалтэтлэн азьветлэтаз калыклы мерлыко юрттэт сётонъя учреждениослэсь материально-технической базазэс юнматонлы но компьютерен ужаны дышетонлы коньдон висъян сярысь пуктэтэз юнматӥз. Солы элькун бюджетысь но пенси фондысь 7 миллион манет пала уксё уже кутэмын луоз. Коньдонлэн бадӟым люкетэз мыноз мерлыко учреждениосын тупатъян-выльдон ужъёс ортчытонлы, кылемез арлыдоосты дышетонлы. Арлыдоосты компьютерен ужаны дышетонъя ӵектос ог вить ар улонэ пыӵа ини. Ӧнерчиос чакламъя, мӧйыос понна со мукет ласянь но пайдаен берытске. Соос егитъёсын одӥг кылын вераськыны, ог-огзэс капчиенгес валаны быгато. Собере улон возьматэ, туала вакытэ выль технологиосты уже кутытэк, соосын валче вамышъятэк улыны секыт. Нош компьютерен ужаны дышетскон арлыдоослэсь огъя улонзэс капчиятыны юрттоз. Удмуртиысь егитъёслэн парламентазы пырыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутон вакыт кузьгес каремын. Егитъёс вазиськыны быгатозы 25-тӥ куарусёнозь. Конкурс ялэмын оштолэзьлэн пумаз. Егитъёслэн парламентсылэн ёзчиез луон понна ужкагазъёс дасяны, ӵектосъёсты утьыны кулэ. Озьы Удмуртиын егитъёслэн парламентсылэн куинетӥ ӧтчамез быръиськоз ни. Парламентлэн ёзчиез луыны быгато 18-ысен 31 аресозь нылъёс но пиос. 60 пӧлысь ӝынызэ кандидатураосты муниципал кылдытэтъёс ӵекто. Кылемъёсыз конкурслэн йылпумъяськонъёсызъя быръиськозы. Туннэ 41 вазиськонъёс пусъемын. Конкурс ортчоз 30-тӥ куарусёнысен 9-тӥ коньывуонозь. Парламентлэсь выль ӧтчамзэ юнматыны чакламын Кун Кенешлэн сессияз. Йӧскалык ужпумъёсты сэрттон-пертчонлы муниципал кылдытэтъёслы коньдон висъямын. Ёрос но кар бюджетъёс уксё басьтӥзы Россиын улӥсь калыкъёслэсь огинлыксэс юнматонъя но йӧскалык культуразэс азинтонъя федерал программа быдэсъяськем улсын. Программа софинансирование амалъя улонэ пыӵа. Федерал центрысь лыктэм уксё вӧзы элькун бюджетысь ватсаськоз на. Шаерамы 130-лэсь трос пӧртэм выжы калыкъёс уло, озьыен, сомында ик пӧртэм кырӟанъёс, эктон гуръёс чузъясько. Но улон азинскемъя выльысь но выльысь ужпумъёс кылдо. Ваче тупаса улон валантэмъёсын медаз саптаськы шуыса, ваньзэ азьвыл ик синйылтыны, дырыз дыръя сэртыны-пертчыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Угось сэрттоно-пертчоно ужпумъёс туннэ но вань. Но пусйымон соиз: йӧскалык огазеяськонъёс туннэ но азьланяз но огкылысь ужаны дась луэмзэс верало. Удмурт кылэз палэнто, ӟуч кылын верасько. Вить ар талэсь азьло Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь нылпи садын пиналъёслы ӟуч кылэз дышетыны кутскизы. Паймоно кадь, котькытын удмурт кылэз азинтыны тыршо. Нош та нылпи садын мукет сямен, пиналъёсын ӟуч кылын верасько. Малы? Пыр-почгес дасям сюжетамы. У меня есть волшебная коробка. Там есть много всего интересного. Пиналъёс дышемын ини, урокъёссы ӟуч кылын. Ӟуч кылэз покчиослы шудыса дышето. Карина Широбоковалы 4 арес. Татын ке ӟуч кылын вераське, гуртаз анай-атаеныз удмурт. Кыӵе кылые больше кельше, ӟуч яке удмурт? Удмурт. Малы? Соин каль, мыным соин капчигес вераськыны? Мон удмуртэн но ӟучен но вераськисько. Чебергес ӟучаен вераськыны кутско. Быдэс предложение пуктыса ни. Вот. Ну, всё равно пайдаез вань ик кадь потэ. Баграш-Бигра гуртысь нылпи сад вить ар ӵоже ини нылпиослэсь трос кылъёсын кусып возёнзэс азинтонъя эскерон инъетэн лыдъяське. Соку ик уд вала, ма сярысь вераськон мынэ. Нош сое кылдытыны муг луиз вить ар талэсь азьло ортчем эскеронъёс. Соку дышетонъя министерствоысь эскеронъёсын вуэм ӧнерчиос паймизы вал вань нылпиослэн удмурт кылын гинэ вераськемзылы. Соос ик пиналъёс анай кылзэс вунэтытэк ӟуч кылын но вераськыны мед быгатозы шуыса та выльдӥськонэз чектӥзы. Баграш-Бигра со сыӵе гурт, кытын наоборот, удмурт кылын верасько доразы, удмурт сямъёсыз нуо, и праздникъёс но тӥни со чисто традициосыз, чисто со соблюдают. И сыӵе учыр кылдӥз, школае лыкто, ӟуч сямен вераськемзы уг луы. И сыӵе тема басьтӥзы, что именно удмурт нылпиез дышетыны ӟуч сямен вераськыны. Озьы удмурт пинал школалы но капчиенгес дыше, но ӧз кышкалэ-а ужасьёс пиналъёссы воксё но ӟучомозы шуыса. Индылонъёс вал, конечно, ми та площадкаез ужаны кутскем берамы, кызьы тӥ шуиськоды, малы Бигра садын нылпиосты малпазы ӟучомытыны. Одӥг но со озьы ӧз луы, пиналъёсмы милям ӟучомыса нокин но ӧз кошкы. Малы ке шуоно, анай-атайёсын уж нуимы нырысь ик. Ужпум сыӵе вал: пинал чик но удмурт кылзэ медаз вунэты. Но со мед тодоз, тани со таиз ӟуч кылын верамын, таиз удмурт кылын верамын. Ярам, трос кыл тодон со умой, таин соглаш луоз котькин. Нош азьло удмурт кылын гинэ вераськись пиналъёс нокыӵе экспериментъёстэк дышизы ук ӟуч кыллы но. Али ӟуч кылын чылкыт верасько. Соку юан кылдэ на со адямиослы, кудъёсыз вуизы вить ар талэсь азьло та нылпи садэ ӵектосэнызы. Малы соос уг тодо удмурт кылэз? Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вунэтыны луэ анай кылэз, кунгож сьӧры кошкыса. Можга ёросысь Бальзашурын быдэ вуэм Светлана Дуян 20 арлэсь кема ини Турциын улэ. Та дыр куспын кӧня ке выль кыл дышетыны вуиз. Нош аслэсьтыз анай кылзэ ӧз вунэты, дунъямысь ӧз дугды. Сое нылъёсызлы но пыӵатӥз. Мон ноку но ӧй вунэты вордскем интыме, анай-атайме, юртэрме, агай-апайёсме, чыжы-выжыосме, соосыз вунэтыны уг яра. Уд ке вунэтӥське, соосын вераськиськоды ке, пумиськылӥськиськоды ке, вунэтыны уд быгаты лэ. Ну, мукет ласянь вераса, адями ассэ гажаны кулэ дыр, вордскем кылзэ но гажаны кулэ дыр шуыса малпасько. Дуннелэн котькыӵе сэрегаз мед мыноз. Башкортостанысь Татышлы ёросын нылпиослэн «Усточикар» лагерьзы усьтӥськиз. Отын шутэтско но устолыксэс волято Башкортостанысь, Пермь шаерысь но Удмуртиысь пиналъёс. «Усточикар» лагерь 13-тӥзэ радъяське ини. Со огазея шаермылэн палэназ улӥсь устолыко пиналъёсты. Нылпиос шутэтскон сяна пӧртэм киужъёслы дышетско. Туэез лагерь «Смена космослы» сӥземын. Лагерьлэн тӥни аспӧртэмлыкез: отрядъёсмы милям направлениосъя уг кылдо. Милям вань, например, туэ шунды, толэзь отряд вань, кизилиос но инвис. Направлениосэз нылпиос уже быръё татын интыын. Но тани милям космосэ лобӟиськом, собере адӟиськом музъемез, шундыез, толэзез адӟиськом но кизилиосыз. Милям со как путешествие, мар-а шуод, отрядысь отрядэ. Удмуртиысь кун зоопарк шутэтскон нуналъёстэк ужалоз. Вуоно толэзьысен отчы вордӥськон нуналъёсы но вуыны луоз. Нош та нуналъёсы моржъёсты, зарезь котикъёсты но эшшо кӧня ке пӧйшуръёсты адӟыны уз луы, соослэсь вольеръёссэс утялтозы. Вераны кулэ, Ижкарысь зоопарк Европаысь 20 устоосыз пӧлы шедиз. Нош Россиысь зоопаркъёс но океанариумъёс пӧлын куинетӥ интыын луиз. Асьмелы азьланьтӥзы Новосибирскысь но Нижний Новгородысь гинэ зоопаркъёс. Нош Европаысь зоопаркъёс пӧлын тужгес но устоосыз лыдъясько Испаниысь Лоро парк, Чехиысь Прагалэн зоопаркез но Австриысь Шёнбрунн. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.